Hola chicos y chicas, aquí estamos en un nuevo video para el canal. Esta vez de otra vez Clash Royale. Como ven, hemos subido de nivel. Y tengo aquí dos cartas nuevas. Esta, la transfernal. ¿Cómo se dice? El horno. La torrestera, que lo he dicho, creo. Y la ballesta, que es una carta épica que vamos a probarla hoy. Y vamos a la batalla. Vamos a bajar el volumen. Como ven, ya lo he bajado el volumen. Y vamos a atacar con el príncipe. Con un poquito de ayuda de los esqueletos. No sé cómo diablos se conoce este maldito país, coño. Maldito bebé, voy a decir que lo ayude. Porque esto es imposible para casi, para el chaval este que está aquí. Toda esta morsura que están aquí. ¡Oh! Pero cubre demasiada. Cubre demasiado. Cogemos la puta bruja. La bruja esta del demonio. Materna. Maldición. Que he impedido un ratito. No he impedido el... cosa se dice esta mierda. El ataque ese que te atacan y no te dejan tranquilo por ninguna puta vez. No sé cómo diablos se llama esa mierda. Pero mira, eso es demasiado. Ay mierda, papi, que me lo daña. Ay, al mismo tiempo. Boludo. Atacamos con el príncipe de Caspian. Mierda, me arruinaron. Maldito gilipollas, maldito esbirro. Ay, es un barrio. Adiós, maldito. ¿Tú qué tú hablas? Mierda, que no se ataca con eso. Mierda, que se me olvidó que no se ataca con eso. Me van a matar. Ay, mierda, ya me mataron. Yo sabía que me iban a matar. Yo mientras tanto voy a atacar a ese maldito birro. Ese maldito noruego, coño. Yo voy con mi arma secreta. Y con un poco de esqueleto. ¿Verdad? Mira, vámonos. No. Príncipe. Ay sí, la combinación perfecta. Uno ya. Muerte puta súbita. Adiós, papi. Nos vemos pronto. Y ganamos esta partida. Y subimos de puntos porque he jugado antes. Me quitaron la maldita copa. No sé por qué. Porque perdí, sí, obvio. No soy un idiota patético. Entonces subimos a la copa 1442. Si quieren entrar en mi clan, se llama el Team de Mafia. Si quieren verme, estoy en el top 7. Miren aquí, coño, top 7. Y entonces, chavales, pues nada, esto ha sido todo. Porque tengo que salir a hacer una diligencia. Y pues nada, esto ha sido todo. Suscríbanse, de like y hasta mañana. Adiós.